Pulang media no kolomka, sing tini oro lama bon kaima karon kai, thanayo sini mama robi debor mani, gari sok jak mani tei kai abo BJP rok sok jawo hani sing saimangka, kai abo police rok prosasan rok no bong yago yafare di mani takon kuno action na jagya ku, aboni tei sing tini oro road block ma khailekya tei bazar bon ma khailekya, gari gura bon ma khailekya, hai ngini ko sing wai tebrok. Siring tongnya ni baginya ini semua samung no mana harga je police prosasan rok kuno samung kai ni bagi oke sing agami khana bo boddo tongnai jodi khana boddo tongma pore sudu borok obono sakthari anga kai sing tebo pholoknani hene wansubi tongo tai sing wai tebrok jibon phono usuluya sing sob somoi strong tongnai jodi tongkhajang tongma jora rogo tini borok sino tunghlari toni khangkai jorao sing tunghlai bo mano aboni bagai police prosasan rokno sing daiktor bo je o mohai rok tangthung je nijra tibrasa kijing tibrasa mukhang khorang samung laina bo ta thangtung aboni bagai sing prosasan rokno daiktor bo borok dodi samung no khlai mane tibrasa kijing tibrasa mukhang sing laina ni এমনি বাজার সিমনা পড়তো না লামা পড়তো গাড়ি তাই বাজার পড়তো শুনো স্কুল রক আবো প্রাইভেট স্কুল রক কয়েকটা বন মা তংনাই আর যে গভর্নমেন্ট অফিস আবো খোলা তংনাই বরক থাঙি ফাই মানো আর যে প্রাইভেট স্কুল বা যে স্পানংখা প্রাইভেট প্রপার্টি আবো যতন অফ মা তংনাই